No txawb kiag tim ntoo ib co koj zaj loj dub dub tim. Muaj ceem tiag tiag. Xav maj haib tiag tiag na. Qhov no muaj keeb li ntawd yom, muaj ke tas tsheb mus nquag ntaug. Tsis tuag zoo xav tias tuag tag. Tsis xav tias yog neeg zoo cas no. Qhov no hauv ces tsis tuag zoo tiag tiag. Cov ob niag txawm sawv los phuab raug me ntawd na. Thiab tsheb cav ntxeev ntawd cas saum laib yom. Tsheb cav ntxeev npho mus txawb nkaus li ntawd. Muaj hmoo tshaj plaws li os. Kuv ntsia saum no kab kuv ntsia no ho tsheb poob tais hauv no. Kuv no kab no ces kuv ntsia no tsheb dua ntais no kuv thiaj. No peb caij lus thij xwb tiam sis mas ceev kawg li ntag na. Ceev tiag tiag li kuv thiaj li hais lus nrawm li no kav ntsis lem tsheb tsis tha xwb na. Ceev tiag tiag li. Nyob zoo na, dej mas loj tiag tiag li na, los nag mas hlob tiag tiag li ntag na, los nag loj heev na ntawm qhov no na. Dej mas daj rhuv los mus xwb ntag na.